Үтүө күнүнэн тыл баайа биэриигэ көрөөччүлэрэ уонна сэҥээрээччилэрэ! Сахабыт сиригэр үтүмэн элбэх киһи кэрэхсиир, атын сирдэргэ суох ытык сирдэр элбэхтэр. Ол сирдэри дьон-аймах сөбүлээн, норуот номоҕо оҥорон, ырыаҕа ыллаан, хоһооҥҥо хоһуйан сырдаталлар. Мин төрөөбүт дойдубар Мээндиигэ инник ытык сирдэр эмиэ бааллар. Онтон биирдэстэрэ Дьайдьыма хайата. Амма эбэбит орто сүүрүгэр үс ытык хайа бары биир хайысхаҕа уонна бэйэ-бэйэлэриттэн биир тэҥ ыраах сыталлара дьикти. Ол курдук, үһээтэ саҕалаатахха, 392 миэтир үрдүктээх Харама хайата, 330 миэтир үрдүктээх Дьайдьыма Хаччы хайата, 356 миэтир үрдүктээх Бороҕотто Сирэй хайата буолаллар. Аан бастакы бу хайа Дьайдьыма хайата диэн ааттаах эбит. Ол номоҕо маннык кэпсэнэр. Дьайдьыма диэн аат Улуу Хоро оҕуһун туйаҕа диэн ис хоһоонноох. Ол курдук, Хоро оҕонньор соҕуруу Кытай сириттэн Зея, Ситимниир, Маайа, Учур, Аллан, Мил, Амма өрүстэрин батан айаннаан истэҕинэ, бу хайаҕа оҕуһун туйаҕа туллан түспүт. Дьэ ол иһин бу ытык хайаҕа Улуу Хоро оҕуһун Дьайдьыма аата иҥпитэ үһү. Күннэр-дьыллар ааһан испиттэрэ, атын үйэ дьоно кэлбиттэрэ, ону тэҥэ хайабыт аата бу номоххо олоҕуран билигин Хаччы хайата диэн ааттаммыта. Былыр уон тохсус үйэ бүтүүтэ, сөрбөһүс үйэ саҕаланыыта бу хайаттан бырааттыы Нестеровтар бурдук тардар уонна мэҥэ таас суоран эргинэр идэни баһылаабыттар. Онтон ыла бу хайаҕа Хаччы хайата диэн аат иҥпит. Кэхтиэ суоҕа Аммабыт, сиртэн тыыннаах дойдубут, ырыаҕа киирбит Аммабыт дьону үөрдэ сылдьыаҕа.